Ay, cariño, aún hoy, con mis 85 años bien cumplidos, siento el escalofrío al recordar la noche que mi vida se partió en dos. Aquella fue la noche en que enterré mi mayor secreto, la verdad más dolorosa que he guardado bajo llave en mi corazón durante décadas. ¿Sabes? A veces, mientras el sol de la mañana entra por la ventana de mi cocina y calienta mi taza de café entre mis manos, me pregunto si hice bien en callar tanto tiempo. El aroma a café recién hecho, ese que me acompaña cada amanecer, se mezcla hoy con el recuerdo de un perfume que ya no existe, una fragancia de esperanza, de promesas rotas. Es un peso, una sombra que nunca me ha abandonado, ni un solo día, ni una sola noche. Y ahora, al final del camino, siento la imperiosa necesidad de soltarlo, de dejar que esta historia, mi historia, vea la luz por fin, dejar que se escape el aliento que la ha mantenido presa. Miguel, su nombre todavía me quema la garganta. Estábamos a horas de casarnos, ¿te lo puedes creer? Mi vestido de novia, impecable, colgaba ya en el armario, esperando su momento, blanco como la nieve de la sierra. Recuerdo la tela, suave al tacto, prometiendo un futuro que nunca llegó. Pero el destino, cruel y caprichoso, decidió otra cosa. Esa misma noche, la víspera de nuestro, sí quiero, un accidente sin sentido me lo arrancó de cuajo. De repente, mi mundo se desmoronó, se hizo añicos como un cristal al caer al suelo. El silencio de esta casa, mi hogar de siempre, se volvió entonces un vacío ensordecedor. Un vacío que, a pesar de los años, sigue aquí, entre estas paredes, entre mis recuerdos. La luz de la mañana, que ahora se cuela por el visillo, parece tenue, casi melancólica, como aquel día después de la noticia. No hay olor a incienso, solo el de un pasado inalterable. ¿Cómo se vive con un agujero así en el alma? Te lo digo, cariño, es como respirar sin aire. La gente del pueblo, con su buena intención, me hablaba de seguir adelante, de encontrar otro camino, de formar una familia. Pero mi corazón, mi pobre corazón, ya estaba ocupado, sellado con el nombre de Miguel. Mi dilema fue tan simple como desgarrador. ¿Seguir la senda que la sociedad esperaba de una joven en mi situación? ¿O ser fiel a un amor que la muerte no había podido borrar? Elegí lo segundo. Y mi único confidente, mi más preciado tesoro, ha sido siempre este relicario de plata. Lo llevo conmigo, bajo mi ropa, su metal deslustrado por el tiempo y por mis lágrimas. Dentro, una foto suya, joven, sonriente, el Miguel que yo amaba, el que sigo amando. La culpa, esa compañera tan indeseada, siempre me ha susurrado al oído que quizás pude haber hecho algo, haberlo salvado de aquel fatídico destino. Una carga pesada, ¿verdad? 85 años, y aún siento esa culpa, ese dolor persistente como una vieja herida que nunca cicatriza del todo. Mis manos, ahora arrugadas y con las venas marcadas, han acariciado este relicario miles de veces, buscando consuelo en su fría superficie. Cada arruga en mi rostro cuenta una historia, de ese amor que desafió al tiempo, de esa fidelidad silenciosa que elegí. El sol ya ha subido un poco más, y la luz se vuelve más dorada, tiñendo de nostalgia los muebles antiguos de mi salón. Es curioso, ¿no? Cómo la vida sigue, cómo los días se convierten en semanas, las semanas en meses, y los meses en años, y sin embargo, el corazón se queda anclado en un momento, en una promesa. Esta es la belleza y la tragedia de mi amor, un amor que muchos quizás no entendieron. Pero era mío, y lo he honrado con cada aliento. Y ahora, es momento de que tú también lo sepas. Ay, cariño, mi pueblo. Un puñado de casas de piedra, adosadas unas a otras, como si se protegieran del viento helado de Castilla. Allí crecí, entre el olor a leña quemada en invierno, y el polvo que levantaban las ovejas al pasar por las calles empedradas en verano. Mis padres eran gente sencilla, de campo, con las manos curtidas por el trabajo y el corazón lleno de fe. La vida era predecible, marcada por el repicar de las campanas de la iglesia y las cosechas. Recuerdo el sol de la tarde filtrándose por los visillos de encaje de mi abuela creando dibujos danzarines en el suelo de barro. La vida era dura, sí, pero también tenía una belleza austera, una pureza que hoy, en esta cocina iluminada por el sol, echo tanto de menos. Era un mundo pequeño, pero para mí, era el mundo entero. La fe era el cimiento de todo. Cada domingo, la familia entera iba a misa, y la voz del cura resonaba en la pequeña nave, llenando el aire con promesas de redención y advertencias sobre el pecado. Nos enseñaron la importancia de la honradez, del buen nombre, de la familia. Una mujer en nuestro pueblo estaba destinada a casarse,
a tener hijos, a cuidar de su hogar. Era el camino natural, el esperado. Y yo, aunque soñaba con otras cosas a veces, aceptaba mi destino. ¿Quién no lo haría? Era lo que había visto siempre, lo que se esperaba. Pero incluso entonces, en la quietud de mi alma joven, sentía un anhelo diferente. Una certeza de que mi amor, cuando llegara, sería algo profundo, algo que no se sometería a las meras expectativas. Una intuición, quizá, de lo que el destino me depararía. Y entonces, apareció Miguel. Lo conocí en las fiestas patronales, bajo las luces parpadeantes de la verbena, con el olor a churros y a pólvora en el aire. Él no era de mi pueblo, venía de la villa cercana, con esa chispa en los ojos que solo tienen los que se atreven a mirar más allá del horizonte. Su risa era contagiosa, y cuando me miró por primera vez, sentí un escalofrío que no era de frío, sino de pura emoción. Recuerdo su camisa de lino, el olor a tabaco y a campo en su piel. Fue como si el mundo entero se detuviera, y solo existiéramos él y yo, bajo el cielo estrellado de aquella noche de agosto. Una conexión instantánea, inexplicable, que me dejó sin aliento y el corazón latiendo con una fuerza que nunca antes había sentido. Nuestros encuentros se volvieron el latido de mis días. Paseábamos por los caminos de tierra, entre los campos de trigo dorados por el sol, compartiendo sueños y silencios. Él me hablaba de su deseo de ver el mar, de construir una casa con un jardín lleno de rosales. Yo le contaba mis pequeños anhelos, mis miedos. Su mano, grande y cálida, buscaba la mía, y en ese simple contacto, sentía que el mundo entero estaba en orden. El tiempo entonces no existía. Solo el presente, la promesa de un futuro juntos, susurrada entre el zumbido de las abejas y el canto de los pájaros. Su voz, grave y suave, se grabó en mi memoria, y aún hoy la escucho en el eco de mi soledad. Era un amor puro, sencillo, pero con la fuerza de un roble. La gente del pueblo nos veía, claro, las miradas, los comentarios, pero a nosotros no nos importaba. Nuestro amor era una burbuja, un universo propio donde solo existían nuestros corazones entrelazados. Recuerdo un atardecer, sentados en la orilla del río, con el agua reflejando el cielo encendido. Él me dijo: Elena, no concibo mi vida sin ti. Serás mi esposa, mi compañera. Y yo, con lágrimas en los ojos, le respondí con un simple sí, que para mí era un juramento eterno. En ese momento, sentí que mi destino estaba sellado, no por la tradición o la expectativa, sino por el vínculo inquebrantable que nos unía. Sabía, en lo más profundo de mi ser, que este amor era diferente, que trascendería cualquier obstáculo, cualquier convención. Los preparativos de la boda llenaron la casa de alegría y alboroto. El olor a flores frescas se mezclaba con el de la cera de las velas, y el sonido de las risas y las conversaciones animadas se convertía en la banda sonora de mis días. Mi madre, con sus ojos brillantes, me ayudaba a coser los últimos detalles del ajuar. Mi vestido de novia que mencioné antes no era solo una prenda, era la materialización de todos nuestros sueños, de todas nuestras promesas. Blanco impoluto, como la pureza de nuestro amor, con encajes que mi abuela había tejido con sus propias manos. Cada puntada era una bendición, una esperanza. Sentía la emoción burbujear en mi pecho, una mezcla de nervios y la más profunda felicidad. El pueblo entero se preparaba para celebrar nuestro sí quiero. La víspera de la boda Miguel vino a verme, la luna llena iluminaba el camino, y el aire fresco de la noche traía el aroma a jazmín del jardín. Estaba tan guapo, con esa sonrisa que me derretía el alma, me abrazó fuerte, como si supiera que era la última vez que lo haría. Mañana serás mi esposa, Elena, me susurró al oído, y su aliento cálido me erizó la piel. Sus ojos brillaban con una promesa de eternidad. Hablamos de la vida que construiríamos, de los hijos que tendríamos, de envejecer juntos en nuestra casa con rosales. Aquella noche, el mundo era perfecto. Nunca imaginé que esas serían sus últimas palabras de amor, que esa caricia sería la última. El recuerdo de su voz, de su tacto, es lo único que me queda de esa noche, una joya dolorosa que guardo en lo más hondo de mi ser. ¿Cómo es posible que un momento de tanta plenitud pueda transformarse en el abismo más profundo en un abrir y cerrar de ojos? Al recordar esos días, esa Elena joven y llena de vida, siento una punzada en el pecho. Era tan inocente, tan ajena al golpe que el destino le tenía preparado. Creía que el amor era suficiente para vencerlo todo, que las promesas hechas bajo la luna eran invencibles. Pero la vida, cariño, es caprichosa, y a veces arranca de cuajo lo que más amas, sin avisar. Aquel amor, tan puro y tan fuerte, se convirtió en el ancla de mi existencia, en la razón de mi silencio y de mi decisión.
Mi juventud se desvaneció con él, dejando atrás un corazón que, aunque seguía latiendo, ya no era el mismo. ¡Ay, cariño! La mañana después. El sol salió, sí, como cada día, pero para mí era como si el mundo se hubiera quedado a oscuras. El olor a pan recién horneado que solía inundar el pueblo no existía, solo el frío, un frío que me calaba los huesos y que no venía de la temperatura exterior. Recuerdo a mi padre entrando en mi habitación, su rostro descompuesto, sus palabras, ahogadas, se me clavaron como puñales. Un accidente. Miguel se ha ido. Mi vestido de novia, colgado aún, impoluto, blanco inmaculado, parecía burlarse de mí, de mis sueños rotos. La tela, que un día antes había acariciado con tanta ilusión, ahora era un sudario para una esperanza que se desvanecía en el aire. ¿Cómo se asimila algo así? ¿Cómo se sigue respirando cuando sientes que te han arrancado el alma de cuajo? El silencio de la casa era un grito mudo, ensordecedor. El funeral. Una neblina de dolor y miradas compasivas. Las caras de los vecinos, sus susurros, el incienso pesado en la iglesia, todo se mezclaba en un torbellino que me asfixiaba. Yo solo veía el féretro, ese ataúd de madera oscura que contenía mi futuro, mi amor. La gente se acercaba, me abrazaba, me decía que la vida seguía, que era joven, que encontraría a otro. ¿Otro? ¿Cómo podían entender que no había otro para mí? Mi corazón ya estaba entregado, sellado con el nombre de Miguel. Recuerdo el frío de la tierra al caer sobre el ataúd, un sonido sordo que parecía sepultar también mi propia existencia. Me sentía observada, juzgada, como si mi dolor no fuera suficiente, como si esperaran de mí una pronta recuperación, un volver a la normalidad que ya no existía. Y fue en esos días, entre el luto y la desolación, cuando tomé la decisión que marcaría el resto de mi vida. La sociedad, mi familia, el pueblo, todos esperaban que yo, tarde o temprano, me recuperara, me casara, formara una familia. Era el camino lógico, el correcto. Pero mi alma se rebeló. ¿Cómo podía traicionar la memoria de Miguel? ¿Cómo podía entregarme a otro hombre, cuando mi corazón seguía latiendo solo por él? No podía, no quería. Esa lealtad, ese amor inquebrantable se convirtió en mi ancla, en mi refugio. El relicario de plata, que aún hoy me acompaña, fue mi único testigo. Su frío metal contra mi piel era un recordatorio constante de mi promesa. Una elección que me trajo paz, sí, pero también una soledad profunda, un aislamiento que por momentos me ahogaba. El pueblo, cariño. El pueblo es pequeño y sus ojos, grandes. Al principio hubo pena, mucha pena. Luego, incomprensión. ¿Por qué no rehace su vida? ¿No es muy joven para quedarse sola? Las preguntas no se formulaban directamente, pero flotaban en el aire, en las miradas curiosas, en los murmullos de la plaza. Mi casa, que antes rebosaba de risas y preparativos, se convirtió en un santuario silencioso. La gente dejó de visitarme con tanta frecuencia. Me convertí en la pobre Elena, la que se quedó vestida y alborotada, pero también en la rara, la que no siguió el camino esperado. La soledad se fue cerniendo, lenta pero inexorable, y mi hogar, mi refugio, empezó a sentirse también como mi prisión. Las tardes, con el sol filtrándose por el visillo, eran largas, infinitas. Los años, ¡ay, los años! Se deslizaron como el agua entre los dedos, dejando a su paso arrugas en mi piel, y un sedimento de recuerdos en mi alma. Los domingos, veía a mis amigas casarse, tener hijos, sus vidas florecer en la rutina del pueblo. Y yo seguía aquí, con mi relicario, con mi Miguel. El aroma a café de la mañana se mezclaba con el de la cera de mis velas, las únicas llamas que ardían en mi casa. Había momentos de una tristeza tan honda que creía que no podría soportarla. ¿Había elegido bien? Estaba desperdiciando mi vida por una promesa hecha a un fantasma. La culpa, esa sombra persistente, siempre me recordaba que quizás, solo quizás, había otras sendas. Pero cada vez que dudaba, la imagen de Miguel, su sonrisa, acudía a mí, y la respuesta era siempre la misma: no, no podía. A veces, un olor, una canción antigua, el sonido de las campanas al mediodía, me transportaba de nuevo a esos días con Miguel. Lo veía, tan vivo, tan lleno de promesas. Recordaba sus manos, su voz, el brillo en sus ojos cuando me miraba. Y entonces, el contraste con mi vida actual, con la quietud de mi cocina, con el silencio que solo mis pensamientos rompían, era un golpe, un pellizco en el alma. Las lágrimas acudían sin avisar, amargas, por todo lo que no fue, por los hijos que no tuve, por las mañanas compartidas, por la vejez a su lado. Pero incluso en esos momentos de profunda melancolía,
Nunca hubo arrepentimiento por mi amor. Solo un pesar silencioso. Una punzada por el destino que nos robó tanto. Por ese futuro que el viento se llevó sin clemencia. Con el tiempo, cariño, esa soledad que al principio me oprimía, empezó a transformarse. Dejó de ser solo un castigo para convertirse en un espacio, en un refugio donde mi amor por Miguel podía respirar libremente. Aprendí a encontrar belleza en la quietud, en los pequeños rituales diarios, el primer sorbo de café, el sol tiñendo de oro mis visillos, el canto de un jilguero en mi ventana. Mi vida, aunque apartada, no estaba vacía. Estaba llena de Miguel, de su recuerdo, de la fuerza de mi elección. Comprendí que amar no siempre significa tener al otro físicamente a tu lado, que un amor puede trascender la muerte, el tiempo, las convenciones. Y en esa comprensión encontré una paz, una serenidad que me permitió seguir adelante, día tras día, año tras año. Así, mi secreto, mi gran secreto, se convirtió en la fibra misma de mi ser. Ya no era una carga insoportable, sino una parte intrínseca de quien soy. La culpa, que antes me susurraba traicionera, se fue diluyendo, reemplazada por la certeza de que había honrado mi corazón, mi promesa. Mi vida no fue la que el pueblo esperaba, ni la que mis padres soñaron para mí. Fue mi vida, moldeada por un amor que desafió al destino. Y ahora, al final del camino, con el sol de la tarde entrando por la ventana y calentando mis manos, siento que ese silencio, esa lealtad inquebrantable ha sido mi mayor legado. ¿No crees que un amor así, tan puro y tan obstinado, merece ser contado? Merece salir a la luz, aunque sea al final. Sabes, cariño, este relicario. Lo siento aquí, bajo mi ropa, casi como una extensión de mi propia piel. Su metal, frío al principio, se calienta con el latido de mi corazón, un calor que se vuelve familiar, reconfortante. No es solo un objeto, no. Es la memoria hecha tacto, la promesa eterna que me acompaña cada día, cada noche. Cuando me levanto por la mañana y el sol apenas asoma por el horizonte, mis dedos, ya torpes por los años, lo buscan de forma instintiva. Lo acaricio suavemente, sintiendo las pequeñas imperfecciones, las huellas del tiempo y de mis lágrimas. Es mi primera comunión del día, mi pequeño ritual de conexión con lo que fue, con lo que sigue siendo. El aroma a café se mezcla con este gesto silencioso, y en ese instante siento a Miguel más cerca que nunca, casi palpable. Y luego, con un suspiro que a veces se me escapa sin darme cuenta, lo abro. El pequeño broche, que conozco tan bien, cede con un clic, apenas audible, un sonido que solo yo escucho. Dentro, ahí está él. La fotografía, ajada por el tiempo, con los bordes algo desdibujados y los colores tenues, pero su sonrisa. Su sonrisa sigue intacta, tan llena de vida como el día en que la tomó. Sus ojos jóvenes, brillantes, me miran con esa chispa que me enamoró. Al principio, al verlo, sentía una punzada tan aguda que me cortaba la respiración, un recordatorio cruel de lo que perdí, pero ahora, no, ahora, esa imagen es un bálsamo, una prueba de que ese amor existió, fue real, y sigue siendo parte de mí. Es la verdad más pura que he guardado. Este relicario, mi tesoro más íntimo, se ha convertido en mi rosario particular, mi forma de rezar sin palabras. Cada vez que lo sostengo, que lo abro y miro a Miguel, es un acto de fe. Fe en ese amor que nos unió, fe en la decisión que tomé, fe en la vida que, a pesar de todo, he sabido honrar. No fueron solo lágrimas las que cayeron sobre él, cariño, también fueron silencios de fortaleza, de convicción. Mis gestos con él son mi catarsis silenciosa. Es mi manera de hablar con Miguel, de contarle mis días, mis penas, mis pequeñas alegrías. En el tacto de este metal, en la quietud de mi cocina, encuentro una paz que ninguna iglesia, ningún sermón pudo darme. Es la prueba tangible de que mi corazón, aunque roto, nunca dejó de latir por él. Y en esta conexión tan profunda, tan privada, he encontrado mi propia redención. Sabes, al principio, sentía que mi elección de fidelidad era una carga, una condena a la soledad. Creía que necesitaba ser salvada de ese destino, de ese dolor. Pero con el tiempo, este relicario me ha enseñado que no había nada de lo que salvarme. Que mi lealtad, mi amor inquebrantable, no fue una debilidad, sino mi mayor fortaleza. Ha sido el ancla que me mantuvo firme, la brújula que guió mi vida por un camino de verdad. No fue una vida fácil, no te voy a engañar. Pero fue mi asterisco vida. Y la viví con una integridad que hoy, al mirar esta foto, me llena de orgullo. Este pequeño objeto, es un espejo de mi alma, un testimonio de mi entereza. Es curioso cómo el tiempo lo cambia todo, ¿verdad? El sol,
que ahora inunda mi cocina, ha visto pasar décadas, ha teñido de oro mis recuerdos, pero este relicario, y lo que representa, permanece inalterable. Ya no veo a Miguel solo como el amor perdido, el dolor de una promesa rota. Lo veo como una parte eterna de mí, una hebra dorada tejida en el tapiz de mi existencia. Este objeto no me permite olvidar, no, me permite recordarlo de una manera diferente, no con lamento sino con la gratitud de haberlo conocido, de haber amado con tanta intensidad. Cargarlo conmigo cada día es mi forma de mantenerlo vivo, de llevar su esencia a través del tiempo, de asegurarme de que su paso por este mundo, y por el mío, no fue en vano. Es mi legado, mi himno silencioso a un amor que desafió la muerte. Así este relicario que un día fue el guardián de mi secreto y el peso de mi elección, se ha transformado en el símbolo de mi libertad. Ya no siento la culpa que me susurraba al oído que quizás debería haber avanzado. Ahora, solo siento una profunda gratitud por la pureza de mi amor, por la fuerza que me dio para vivir mi verdad. No me arrepiento de nada, cariño. Mi vida no fue desperdiciada, fue dedicada. Cada día, cada aliento, ha sido un homenaje a Miguel, a la promesa que le hice bajo la luna. Este pequeño objeto, frío y cálido a la vez, me recuerda que el amor verdadero no necesita de presencias físicas para ser real, para ser eterno. Y en esa aceptación, en esa comprensión, he encontrado la paz más profunda que una mujer de 85 años puede desear. Mi alma por fin se siente ligera. Ahora, al final de mi camino, siento una paz que nunca creí posible, una serenidad que no viene de olvidar sino de entender. Durante décadas, llevé este secreto como una carga, pensando que mi vida era un sacrificio, una promesa inquebrantable que me había condenado a la soledad. Pero ¿sabes, cariño? Con el tiempo, he comprendido que mi fidelidad no fue una condena, sino una elección. Una elección que me permitió honrar el amor más puro que conocí. No busqué justicia para lo que el destino nos arrebató, ni respuestas a un dolor incomprensible. Solo busqué la verdad en mi corazón, y esa verdad me ha llevado a este punto, donde el sol de la mañana ya no ilumina mis lágrimas, sino mi quietud. Es una confesión que me libera, que me permite respirar hondo por primera vez en mucho tiempo, sin el peso del ayer. Y así con cada amanecer en esta cocina, he aprendido la lección más valiosa de todas. La dignidad no está en seguir el camino que la sociedad te dicta, sino en ser fiel a tu propio corazón, a tus propias verdades, por muy solitarias que parezcan. No hay mayor honor que vivir con integridad, incluso cuando eso significa ir a contracorriente. Me perdoné a mí misma por la culpa de no haber podido salvar a Miguel, por no haber podido cambiar lo inmutable. Entendí que mi amor por él, no era una cadena que me ataba al pasado, sino un faro que iluminaba mi camino, mostrándome la fuerza de mi espíritu. Esta es la esencia de mi redención, un perdón que no busqué en otros, sino en mi propio reflejo, en la aceptación de la mujer que soy, con todas mis cicatrices y todas mis glorias. Esta quietud de mi cocina, el sol cálido en mis manos arrugadas, es ahora mi mayor consuelo. Miro el relicario, y ya no hay lágrimas de amargura, solo una aceptación serena, una calma profunda que se ha anclado en mi alma. Quizás no fui valiente como otros hubieran esperado, no me lancé a la aventura de una nueva vida, pero aprendí, en cada día de este largo silencio, que el silencio también tiene su precio, sus cicatrices invisibles. Es el precio de los sueños no compartidos, de las risas que nunca resonaron en estas paredes, de las manos que no estreché, pero también es el precio de una lealtad inquebrantable, de un amor que se negó a morir, y que hoy, al contarlo, siento que florece de nuevo, libre y eterno, como los rosales que Miguel soñaba para nuestro jardín. ¿Acaso hay un amor que no deje cicatrices, cariño? ¿Hay una vida que no tenga su propio precio, sus propios silencios? Mi historia es solo un susurro entre los millones que ha visto el mundo, pero es mi verdad, mi pequeña catedral construida con fidelidad. Si esta historia, mi historia de amor y silencio, ha tocado tu corazón, te invito a que busques tu propia verdad, a que te atrevas a escuchar lo que tu alma te susurra, incluso cuando el mundo te empuje en otra dirección. No dejes que el miedo te impida honrar lo que realmente sientes, y si sientes que mi voz te acompaña, comparte este testimonio, para que otras almas también encuentren su propia paz en la verdad, y descubran que el amor verdadero, el que nace del alma, nunca, nunca se desvanece del todo.